Kastala ti biag! Adda ka din na isang butyuan na sagad idikalman na nakaw. Damdamagan ni Mariberta no may da ka no agsuka. May sa laki na lang, tanasapa mo tanagal sa di anak yaw, nanang. Apay ngamin anasapa anagalsa. Kat adumot ti danom tanapigsamot ti tudo na. Anyapay nga iti amuyo agapuna. Amuyon ano apay? Unay kat ni bakitain. Tay bagampay laang matkin ni nanang. Ay, masiro ko no anya ti kayat mo asawan. Awan mo na nakaw. Pumuraw ton jewa kastamlatan. Kastala ti biag. Nanang. No pimuraw jaywak. Siguradaw adisintin ton to anak yaw. Amangan pa'y kiti binigat anak akurbata ka mapanidya taltalon. Di da pa'y kat ibaga nga dala kay a pastor dito'y taltalon. Ngam sana pastor nga agkasaba. No di kat, pastor tinwang. Hustot ako nam anak ko. Amang dapay kat mangibaga abala ti amang. Ay, atulamin dito ng ibagbagayaw. Hintayaw, tanay, aldawain. Bueno san, umunak langan, tas maruno ka ito. Numuda ko na ngam intun kuan sa baligayam ti ayan mo. Ninanang mat. Ijital talon ti paparan may. Awanin ti sa balipay. Talaga tata nga iji taltalon? Saan nga tanga ijay lubong ni tagtagainap? Anya ko ba nga lubong ti tagtagainap? Ngamin, numabartag kayo. Kat ibagayo akasla kayo nagtagtagainap. Ta saan yung nga amo ti inararamid yun? Shh! Sikang hubing ka Wala. Di kay ikaniti kwartam numapan kag eskwela. Agpaisumot ti bagbaga ta anak mo. Ipangpangrunam mo't ngamin ti arak. Ay naanak kaw, denggam da ito'y ibaga. Ti panagbabaway, at dalata iti uday. Ay, naikat ni Ray. Sigurado manan asa bali ti naturong na. Ay! Ay. Aldawan, nagkapamaya. Ado ko man tinaradom. Ay, unay kat ni darling ko na Di ka katinagungungay tapno saan ka bumakit? Nabayagan abim makit ti tao gapo iti aramid mo. Ipakom tanang mo no kayam ti umaradaw. Ay, kabayla ka. Di oray man patisiga. Ay, sagbag ka kit Ala, ipakom kit din, ta iso pa amalpas. Wala, underline. Ay sus. Agdiwar-diwar ka mo. Itan kon may subsob ka dita. Ay, sabdan kan. Ama na disgrasya ka dita. Ore agdiwar-diwar, takabay lang mo at bakit. No kaya't mo, umay ka man dito itarakupan ka man kita. Nabartag ka man ngaminan ka. Ay no, husto, tay birbir ngas dakan ka. Rey nga ari-ari ti arak. Madi ka pa iti birngas ka. Ari ko naman! Diyak kabukan ka. Arak sa tipan nakadanom mo. Mayati lamuyot na to yarak. Pare, makaginawa ti karabukob. Pare, marurudmat ni bakit mo anang panaw kan kay Jay taltalon idikalman? Kasjay lang mata ni bakit ko para ngamno ko Pare. Di bakit mo mati sumungan? Sos. Mailiw siguro man na. So, umay na manin sukunan. Nagsaya ateng ngay? No iliw tiga po na nga umay? Angam no saan ngay? Sa dino tayo tinwang? Aldawan, namanda ka pa ilaang ditoy? Nasdown tainwang. Ayan na, tayo nakipalinong. Aday dyan nakaiwaywayan na. Basta mapan kay jay, ta siguradong aday jay. Amok nga aday jay nakaiwaywayan na. Ngam sa dino nga ruday ta, nakaiwaywayan na. Ay, mabit man lang, darling. Isyat mo man ba?
Pare, Ha? isa naman ni darling ko. Ay, may kwa. katipudot ti ulo na. Jay saludsod ko ti sungbatam. Ayan Jay Nwang. Jay turod. Jay turod. Ti daya. No, Jay asitig ti kayo dalipawang. Makalinong ijayan. At Jay rabaw ti daga. Awan ti pagka ipulipulan na Jay. Bakit? Ang gawin kaya din tagsagana ka. Tenton sumang puta. oray saan ka na sumangsangpot? Ha? Di tamong! Nakaraupon dagiti kaaruba. Datayon sa langan ti saan. Wan ananang. Dahito itumot anak yo. Jay arak ti kanayon na paglangoyan. Ah. Nalpas dan to amin nun. Datao lang ti saan. Unay kita paglanguyanan. Inumaglaang mo. Diyak ba't paglanglanguyan? Ni bakit mo nalabos ti panagsasaw na? Ay, unay kangaminan ay anak ko. Inton kwan apitem ti bunga ti kaiinom mo. Tay kunak nga rudan. Ti panagbabaway at dalata iti uday. Nagsayatan ngayon nanang nagbunga gayam ti panaginom ko iti arak. Ay saus ti nakiramraman iti kinapilosopom. Ah, Uminom iti arak ti paglaingam. nanang, isungar nga inaramid na ti arak. Tapno, inuman. Titagas na agad, no makita yung angal-ngalag di arak. Ay agtalnakan. Ah. Isu nga awan dudur asam. Tati kwartam igat-gatang mula ang iti arak. Ah, Nagsaya atan ngay kumano denggen na kami rey. Amom, kuna dagiti manakam at tao, at ikano tao abartikero kat kurang ti panagpampanunot na. na, Nakurang da iti sireb. una yan. Pagkikitaan nyo kanya, kurang nga kiti kinasirayb. Kagpay sumot. Tadi mo mapanunot dagito asaludsod. Na, Umuna. Ada pagsayaatan na iti pamilyam ti panagin inom mo. May kadwa. Mayat nga tay ti salunat mo ti arak. May katlo. Ada ka di matultulungam gapo iti kasta panagin inom mo. Ala. No ammom asong batan dagita. Kaawatan analaing ka. Ah. Ngem no palso ti sungbat mo. Awan apulos ti ammom. Dayta ti kayat ko nga ibagaken ka. kasanong ibagam data? Kat napatag kayo mat kanya. Ay, aramid ti pakakitaan. Ha? Saan kami anaragsak? Numakit kita da ka anabarteng. Lakay! Umay ka pa'y ditoy. Umay ka pa'y agmerienda. Mabit lang bagay. Lipas ko pa dito yung basit at kinulay. Umay to kano dananang kanlili ditoy. Ta umay data tulungan. Nasayat mo't pasit mo't lagi din dito Masapa nga rot amalpas, no may da. Dito'y matgayang basit at kinalang ti saan pa'y laang analpas. Ay, wan anak. Masapa amalpas daytoy taimay kayo. Maitakap tayo araupan. Apay, tatang. Aputan nyo matatyan nyo. Kung nagpaiso. Apa yan lakay? Kanya tinapasamak. Ala! Ay saus. Apa yun anak ko? Agbakwar ka matang. Ay nakanda. Namamlingan sa maut. Lili, inka mga ti bulong ti bayabas, ta ipaangot tayo kani tatang mo. Ang mga nunam amlingan nga agpaiso. Ay naanak ko. Anya ka no ti sakit ni Ray. Ulcer ka no nanang. Naala na iti kaiinom na. Nakarkaro no kasde nga awan karga ti tiyan na kat uminom iti arak. Ken no saan amangan iti husto nga oras. Nagpakadak ken kwa na nanang. Taumay ko alaan dagiti daddo mausar iti ospital. Nanang, ada ka di dita aminan? Amangan no ada pa'y kurang na. Ay, mabit lang takitaag anak ko. Ne, awan mo ti inkargam abaso. Awan ti paginuman na. Ala, inka mangala anak ko, masapol day dyan ni tatang mo. Wan nanang. Ay, alakat mapanak to nga rudan ananang. Agsubli ako ni di ospital. Sige nga rudan ako. Agananad ka. Bakit? Anya ka ditimbagat ti doktor sakit ko. Ada ka no ulcer mo. Nagpagatang iti agas kas kada dextrose. Tanakapsot ka kano.
Naalam ka no iti kaiinom mo iti arak. Kan maladaw apanangan mo. Kasano? Oray ngamin mabisin ka kat umininom ka iti arak. Manipod ita, awanan ti uminom iti arak. Adanyag kapsutak, ano sa anak nga uminom iti arak? Kastam lang nga ruden, arak pa lang ti pampanunutam. Bayam, taibagak iti doktor mo, nga arak ti ikabil mi iti dextrose mo. May mayat sa ngagpaiso day tatap no maminggakan. Kayat mo ka din, amamingga agaon? Ha? Maalam pa ila ti mangrabak. Kasta lang nga ruden ti kasasaad mo. Kastala ti biyag, bakit? Di ka lamarabakan. Umisam kamit, Agparparikot ka manin. No kayat mo asa anak nga agparikot, agpaimbag ka, tagawid tan. Kan saan kan nga agin inom iti arak. Siguro, mabibiit lang ti panagimbag ka. No inumag lang ti karga na ita dextrose ka, bakit? No mapikunak kan ka, panawan kan diti ospital. Among bakit? No nakamisuot ka, hay? Adda pumintas ka. Ay naapo aya, masakit nga tayo ito ibang bantaya kuno bulbul lagaw. Kasla saan ka mo ta masakit? Abay, bakit? Di pa ya mamaw. Siyak day to'y nilakay mo. To'y nagwapo nga asawa. Ay no, uray ka lakit din aya. Ilaing mo lakit din amang rabak. Ha? Uray ka sa nung tipungtod kandanag ko. Mangrabrabak ka lata. Unay kalaki din aya, bakit? Kat no ay ayatin ka. Ita tanakaawid ka na anak ko. Amom siguron ti maiparit nga aramidam. Kandag iti maiparit nga ipaunag mau. Nanang, di kay madanagan. Tanapigsa to'y anak yaw. Daanag yukit din. Agpada kayo kini Brenda. Tila pagdandanagan yaw. Naira na lang mo, di pa naka-hospital ka. Tungpalan na kami. No di mo kaya ti tumangad iti barsa nga. Ay, adayo ang mapasamak na ita. Sa anak at tumangat iti barsa nga. Tapay payatak laeng di barsa nga. Ay, dumgag ka di anak ko. Kita tinapasamakan ka. Ne, apay asing maruno kamot nandito'y taltalon, lakay. Tanggadam kumapay mo't aday ta sakit mo, sakbay at tumapog ka manan. Danagmun aya, bakit? Nagimbaga ka Pare, kumusta nga Mayatay? Ay, ganggan natin sa mo tintiag trabaho. Ang mga mabignat ka. Unmat nga mayin, pare. May mayat no agtanggad ka, tapno sigurado. Pare, tagtanggad, jay naganak. Jakmut naganak. Naganak ka dila ang tagtanggad. Pati agsakit Tanggadam, tapno saan ka mapasublian ako nada. Dayta, tidakkel akam malay. Numarik na anapig sa tibagay. Saan ka apaspasulay? Trabaho kitay, tapno addag sirbay tibagay. Kas tala tibiyag. Addalat ta irason mo. Ay na, kasano nga tano addamanan mapasamak mo? Tas tantupay nga tati ibagam? Niray, isumot laeng iday. Ita, ken intunto. Ay na, seryoso ang mamut lakay ti saritaan. Kanayon kalaangan nga agrabrabak. Nay, papanaman akaw. Aldaw ti Domingo ita. Di mo kunahan amapan kay jay taltalaon. Saan nanang? Saan nga iti taltalon ti papanak? Inaklaeng dita. Agaliwak sayak man mat. Agaliwaksay? Wano mapan mo manan sarakan dagiti padam nga iti arak. Anya laki din aya, di ba kay? Binunyagam matan ida iti Agpay sumod nga kayo amin. Ay na anak ko, liklikam ka di pa iti uminom iti arak. Laglagi pa, kay imbag mo pa ilaan. Uwen ka di, makitan to. Anya makitan to? Ay na, sika talaga. No saan mo akayat ipaisuro, makamo ka nga rudan iti biyag mo. Anya launay ay aday tang arak, tasaan mo amaliklikan. Naimas ay aday ta, kat no nagsangar, kanda pa ay. Nakaon. Ay,
Unay lakit din ay ati anak ko. Anya nga ta ay ati aramidan, tapno isardeng na ti agbartag. Day takot ti parikot nanang. Imbaglakit din tasaan akasla kadagiti daduma ano mabartek da, nauyong da kadagiti kabbalay da. Day tamot ti pagyamyaman na kanak ko. Tauray ungtan ta, ikatawan na lata. Uray to pa ideda kami di ospital. Madandanagan lang arudon, agpakpakatawa pa ilaang. Ay na, parikot talaga day jay alalaki, nanang. Day, apay anak ko, nakakalugong kamay, papanam. Aldawon, ngamawan pa ni Ray. Ang mga nunas doon tay kakaiso na ano ang tayo. Ay sausapay nagdaga ang tinay. Nagputot ti panawang. Napnapanan namanin ay Anya pa'y ngay. Amuyulatan Sige, inako, nana. Ay na, nangipanandangatan itinwang. Awan mo't dito'y pagpalpalinungan na. Ay naksabalin sa daytoyan Ay, diyak makita tinwang. Napanan ngamin aya din diya tao. Awan na talaga. Ay, agawid ako na. Wano saan? Mapan ko surutan ni Rete ayan dagiti barkada na. Ang mga no damanan ijay. Damagag no sa dino tinangipagudan na itinwang. Addadang agpaiso maagiinom ijay. Nabartag kayo sa mo tayo. Siyak saan ba? Tiloko na. Mangmangag ko ti saritaan da dito. Pwede na ba? Tapos pwede na inom tayo. Mapanak man iti ayan da. Walang tinanong tayo. Anyat orasan! Ayan Janwang! Impalinong mo wano saan? Nagpaisaw. Anyat orasan. Altawan. Sapayag, may isa lang ginuang ko. Ay na! Anyat orasan ngay! Awanan! Nas don Janwang! Tanagpudot ki panawan! Ala! Ang kakitaan! Kat maipasigurado kan ka nga amangan no saan mon amadanon nga agang angas Janwang mo! Bakit? Kwa? Sige, maman ka! Jay, Ti amom! Iti da ito nga oras! Si bibiyag pa Janwang mo! pagawanindak nanang, Brenda. Ijaking kakara ti amin. Ay, day tanto mo lang amin agin inom ti amaw. Sige! Gatangan nyo amin nga arak kadagiti amin at siyanggikan paglakwan iti arak. Ipan mo iti ayan jay natay anwang mo. Ijay yung nga inuman. Ilabay yung ti arak, ijay si bubukol anwang. Siguro, matnag kan mabsog kayo matan. Tapno sana sayang jay nwang. Si bubukol asidaw nyo. Ay, Malas kayo, gapo iti kaiinom nyo. Nabaybay amon ti kakaiso na anwang tayo. Nga iso ti pagobobram. Si kanti ipakok iti arado. Taawan mo tantinwang apagar-arado tayo. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo. Anaadaw iti pagsasao akunana. Ti panagbabawi at dalata iti udi. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. ay, Mare Dionisia. Ay na. Naimbag abigat mau. Ay, sus, nakapimpintas ka man itabigat maray. Si kamot, Mari Clara. Bigbiga man ngay may ka nakikaruba. Di mo pa'y sinumbatan, di pa nang kablaaw ko kan ka. Ay, wanan niya. Naimbag matabigat mo, Maray. Kunak, nakapimpintas ka itabigat. Ay, kasta aya. Kano sa anak pa anak kasagay sa ito ni. Nagadutas asikaswag di ti balay. Saan mat amadlaw asaan ka pa'y nagsagay say maray? Aya. Sa anak pa nagdigos, Maray. Ay na, saan amadlaw? Kaslangarod ka digdigos mulat na. Aya. Uray di pa'y ud mo maray. Ay sus, kasla ka shower mau. Kano kanayon nga reklamo nila kay ko. Taagat ba si asuka ka no ti payod ko? Saan mat Ay maray, bulude man jadak kalaplanganam. Mabalain. Ay, aglaba ako mamot ti Ay Maray. masigin amaray.
ipabulod mon kanyak, tanagabsuon tilalabaak. Ay, nasa pinagpintas ka pa ita, karup-rupam ni Nora Honor Maray. Na, unak man no ni Sharon kunita. Ay, iwan gayam, ni Sharon ko ni talatang rudan. Nala, ingala na ni Jay likod Maray, Jay planggana. Ay, di kadakilan, Mare, Jay kadakkilan na plangganak tala mo. Ay, Mare, saan ka di nga dadakil nga sa'yo? Nakapagod, Maray. Si kalatan ti mapan mga lamaray, ta mga nukagatin nak di aso yaw. Ay, wala niya. Sige, mabilangar tayo nakalaan. Urayan na dito yan. Sige, Maray. Ay na. Ay, naglaka nga utpunday jay ako, Maray. Naggapuam si ka, Clara. Itay ka pa ibirbiro kaon. Napanak bimulod iti planggana. Ne, kunak mano nakagatang kan iti planggana. Enig kang kamat iti paggatang mo. Intong it mo mat. Tiamukit mga bakak, saan ba't gayam? Ita, mapan ka bumulbulod. Nang bulodam iti dayta. Kini kumarik ajunisya. At dapay laro pam amapan bumulbulod kan kuana. Katno pag-aayat mo nga ichis-chismis iti karuba. Oo, agtal na ka man si Kaguryaw. Ay, di ka lang mabain, Clara. Nagalas, tikas tang wagalim. Hay, agtal na ka man, inak man laglaban. Wan, ay na! Agat sukati payud na. Hay, nagalsong. Apay, saan ay ang agdigdigos ni Dionisha, Clara? Saan sanana? Kanagnisit mo gitungod na. Anya, ay, unay mo't daytan? Ay, saus timang kan jay kab-kab igitungod na. Na, imbag man, da kaya't paya kaidaan nila kayo na. Agpadpada damat asan ngagdigdigaw sa... Ay, nanaglaing kanta nadlaw mo dayta, Clara. Ay, nanana, siyak pa iti ko na. Madlaw ko amin. Ay, agure kayaw. At dapay sa bali nga imarites ko kada kayo, Ni pailaang kumarim a Dionisha ti imaritis mo. Naragrag sakal no iso ti pagtutungtungan tayaw. Kastaya! Ay, ang pailaang nagiti dadoma di tatataaw. Pare! Pare kaloy! Woo! Pare! Oh, apay para Ay, at da ka matgayam dita. Saan ka nakita? Hindi na nga raw ta nabanuga ka naggapoy di taltalon. Ni, nakapasyar ka, mate? Umay kulaan kumabulodan di martilyom, pare. Nagarami dak namin iti kulungan ti baboy. Ay, kaya na pare. Nasayaat mo dahi ta plano. Isublik matla adagos, pare. Ay, uwan pare. Tataray maanak di atap ti kusina may. Tani agtudtudan. Mabit lang Nakalaan ti martilyaw. Lakay, natarimaan mo tay atap ti kusina nga agdadtad. Dahi ta nga rod ko mo ti planok nga ramidahin. Binulod mo ni pare Goryo di martilyaw. Impabulod mo? Imay nang rod binulod. Kunay, nasuro ko na makalawas ko di na mulay sublin. Talagang agbubulod na kita agasawa. Mhm. Aging kaita, sampay lang nga insubli ni Marie Clara tay binulod na planggana. Binulod mat kan ka? Huwag nga rod. Ururayak nga isubli na hindi na may subsublin. Damagak kumakunkwa na lumabas dito'y balay. Sa baling sama ti pagpagnannan. Ay. Isumulagayam akanayon ko ang makita ang magna di talikod. Ay, syakitan tinornungan iti dalaban. Kasi kamot, panagtutudon taon, di mo pala natarimaan ti atap ti kusina tayaw. Madin sa apapabuludan dagi nga gasawa Dionisha, ada ka kadidita balayaw. Adak, dito'y kusina, nana. Mabit lang, tumayak dita. Busy kan samat, Ay, huwag nga rod, nana. Madamati pa nagluto kiti pangaldawan may. Apay aya. Umayak ko mabumulod iti palangganam. Ni, umay kay bumulod. Un ata, babasit mo tagi di palangganak kat adu di lalabaak. Amuyo, nana. Tay kadakkilan na plangganak nga hinulhulugak ije Bombay. Adakin ni Marie Clara. Ha, apay ngay nga adakang kwana. Binulod na.
Makabulanan kang kuana. Di na mulay subsoblen. Ay, unay mo ton. Saan la ka din ang makagatang itibukod na aplanggana? Manulaang mat. Ay, ada ko mamay pabulod ko ang di na may subsoblen, nana. Ay, nagalason. Siyak pa'y itan tinaawanan. Ay, damagan yung tuman kay di kang kuana na makita yung nana. Ibagayo nga isublinan. Bayam, tano agkikita kami nga agmamarites. Iso day tati ipalagip ko kang kuana. Clara! Umay ka man dito, oy! Clara! Ay na, anda pa panak. Ayab ka lang ayab. Kita man dito, oy! Oh, Ha? Ay sus! Tay planggana ni Kumari Junisha dito ya. Na, apay ngay, nakupit matan. na. Apay, di mo ammo no apay anak ko pet. Sikatin ang kupitan niya. Di nakman itudo-tudo. Sika! Apay kumasyak ngay. Di mo ayam malagip, idi na minsan nga aldaw. Adda nakita mapusa nga may nagkalong dito'y balay. Intaray na dyan pretom abangos. Di mo malagip data. Ay, wan. Gapo iti unget kaw. Imbas-ibas ko kunkwana dito planggana. Oh, makitam. Ay, isumit lagayam anak ko pait. Sapay saan mo ako kwa dayta. Nalipatam sa amatan. Abinulod mo lang dayta kani kumarim ajunisya. Ay, wan anya. Anya pa yung tirupam amang isubli iti dayta, Clara? Ay na, mabit lang. Siyak pa'y ti umuna apag-istoryain niyaw. Mayat day ti imaritis ko kada kayaw. Ay, Clara, siyak pa'y ti umuna. Siyak pa'y. Sika akan ayon ti umuna nga agistorya. Ita, siyak mo ti pars. Anya ka ni nanan aya. Anya aya ti imaritis mo nga main. Tamakiin-ino na ka. Jay binulod mo, aplanggana ni Junisha. Di mo pa'y insublay. Ha? Nagkuna nga da binulod ko kankwana. Ay na, jak lakit di makagatangan, iti palangganak. Ay saus, jak ugali ti bumulbulaw. Na, katno ni Junisha tinagkuna. Imbaga na day takan ka nana. Ay na, Clara, noda kamin binulod mo, isublim mo't laadagaws. Laglagi pam, tay pagsasao ako nana. Ipulang mo, ti binulod mo, tapno agtultuloy, tinasayaat, apa nagkakaarubayaw. Kastala ti biyaga, isublik to ano kayat kaw. Na, isublim nga minan, Clara. Tay ko na nga ruda, nana. Isublik to ano kayat kaw. Na, di ka lamabain. Nubulodam, isublim adagaws. Oo, apay ko mga isublik adagos ngay. Tapno bulodot mo't Ay nanana, si katawan babay na. May saka pa'y mat abakit, nagpuskol tarupam. Ay, di nakman awagan iti kasta si Clara. Jack kayat, amaw awagan ak iti kasta. Kahit anya ngay nga ti kayat mo ita. Naga daw ti mangbuy-buya kadata. Oh, kayat mo, tagpin na luta. Da kayo dita. Agpipinos ta kayo, no asino ka da kami, ti mga bak. Ipungot-pungot kung tupay data kulot abok mau. Aha! Kulot-kulot at muta, day taon na at abook mau. Sigay! Agabot ang arudan! Sige, Ipungot! Amen ko! Ay, tay ko Api ngagtataray dagiti tattao lakay. Papananda. Ada ka nagpipinungot iti pagmamaritisan dagiti babae. Asino nga dagiti ngagpipinungot. Ingka kitain na. Magluluto ak. Kita nga ro talot-lutwa ka. Agluto ka, tasyak timapan mang kita. Awan bain mo abakat! Ay! Gusto na ito! Sumardan kayon! Di mo iya dayo kanyak day tabakat! Ay! Huston ko na! Saan kayo nga gapa? Kulang pa dyan pa ng pungot ko kang Clara. Kaya ko pa'y akaramutan day tarupam. Ay, Huston Ang mga numakalimutan da! Kababay nga, gapa kayo! Huston! Ay, da kayo mat ng susiraw! Agawid kayo ng tibabalayaw!
Asino dagiti nagaapang ay? Ay, ni kumarim Aklara. Kanina na Flor. Nagpinungot da. Ay, una yun? Apa nagapad ha? Diyan ka mau. Siya pala tinanganawa kadakwada. Ay, dagita kakaroba. Ay talago syuso ti paglaingan da. Talaga mga amin. Anyang ingatan tinagapaan da. Ay, di mo tuntuladan ti kasta agalad data maday. Kababain. Panggapwak kumamakiapang ay. Nagsigbuta ka dagiti kakaroba kan kukumarek. Kita man di binulod ni Kumari Clara Planggana. Aging gayta di na pala subsublay. Ngamawa mo nangag na kanya kasaaw. Ay na, jakon masagay sa day ti buok ko a pinungot-pungot day di abak at Flora. Ay na, bakit? Saan asagay-say ti kasapulam? Nudi kat daytoy, oh. Daytoy. Apay day ta kartay. Kartibuntan, tapnusan ka amarigatan amang sagay-say. Kalbon na kaon na. Kasta talaga ti mapasamak. Oh, tapno katawan dagiti tattao kasta kaday. Agaya mo't imbagak akasta. Ay nyalangan ti rupak nga iparangkaw no kartibam ti bukaw. Dayta pan nakipinungot mo, ti rumbang apagbainam, Clara. No apay mo't ngamin ang nakipinungot ka. Bakit pay mo't nga raw, ti kinaapam. Day tati rason, no apay anagapa kami iti day Jack Clara. Na, gapula ang ijay binulod na planggana. Unakmot nga isublina, tinagidakas na kitden jay bagak keng kuana. Baybayan yun day ta planggana, nana. Ururayak jay bumbay alumabas ta umutang akmanan iti planggana. Ay na, di mo laan mo Junisya, nga uray no pagpabuludam day Jack Clara, imarmaritis na kalatta kadagiti karuba. Na, nagalas ka ti ugalinan? Tila'y bagbagana, puro pamirday kontra keng ka. Na, no may bumulod itad ko adagaws. Ngumkas tagayam ti bagbagana. Iso nga road, nga inton sumarunaw, siya klaangan ti pabuludam. Lakay, isuday tante ginatang mamartilyaw. Uwin bakit? Nalaglag na dito. Ngam tayo binulod ni Pare Guryaw. Adinan insubsublay. Ay, nangalak man na niti planggana ala ko jay Bombay. Ha? Andaman hulog ako. Ikan kanto iti paghulog mo. Saan mo nga pabulod ka ni Clara, ha? Wana, amo kung ti ugali na. Kat si Kangay, uran niya pa iti bagbaga day ta kumpare. Di mo tumot pabpabuludan nun. Talaga sanain. Hindi nanto pa insubli di martilyo. Binulod na. Pabulodak pa ilaan. Nala, lagpasam nga rin tararamido mo. Jak moten mabirukan, jay martilyo abinulod ko ni Pare Kaloy. Nang idiswam nga eh. Asus. Sa apay jak nalpas jay kulungan ti baboy. Bulod-bulodam, di mo gayam usaran. Sa apay nabayagan abinulod ko dayday. Di ka lang mabaing. Ay, sika ati awan babain na. Di mo pa insuble jay binulod mo a planggana ni Mari Junisya. Kasano ko mga isublay kat napirdimot na. Day tapay ti ka pakiap-apaan. Ipalagip mo manang. Ay, nene. Day jay man gayam tay martilyo. At damat nga agpaiso ditang anak kabitay. Ala. Lepas ko jay kulungan ti baboy. Anay. Uy, anay ko. Ay, unay. Ay, namartilyok na ito ramay ti ima. Kanay ko. Ay, ito mga minagan-anad. Anay! Anay ko! Ikaw kababain ang mga dagiti kaaruba. Kalasan ang lalaki. Ay, agore ka, tamang halak iti agas. Ay, saan nga agas ti ka sa bulag, bakit? Ay, nyangay nga raw. Ay, nay, bakit? Mapankulangan isubli dito binulod ko ang martilyo. Isong agmalmalas akon. Tadyak amo nga isubli ti binulod ko. Uy, yanay ko. Katuray si ka, bakit? No adda binulod mo, isublim. At nasaya ati panaglilinangan tayo nga kakaruba. Ay, uwan lakay. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana.
Ipulang mo ti binulod mo, tapno agtultuloy tinasaya at apanagkakaarubayo. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Mami! Mami! Anya da jay? Ni Dona mo't yang pukpukaw. Mami! Anya nga ti pukpukaw na? Denggam analaing Mami! Mm-mm. Ayan mo, Mami! Mami ka no? Adaya mami na. Nanang matyam mo. Kat si kaday ta. Aguray ka man. Ang mga nagdram-drama manan. Apay aya, Dona. Apay ngagpukpukaw ka dita. Imawag ni Tita Janet, Mami. Di kabsat ni tatang mo nga day di Amerika. Wan, Mami. Mangipawit ka no iti kwarta. Ay, nagsaya aton ngay. Tanay, awanan ti maigatang iti bagas kan buggoong. Ala, igatang mi iti gadget mi, Mami. Anya? Ay, saan ang mabalin? Ado tinas ka na paggastusan. Saan aday ta gadget adagita? Kasaritam nga mi ni Tita Janet, Uray saanan nga gipawit no igatang laang iti gadget. Mami! Dinakman awagan iti kasta. Mami ka no. Ay, nakararte ka talaga si Kadona. Kuna ni Tita Janet, Mami kano tiyawag ko kada kayo. Tapno social ka no. Ay, adulamin. Bak ng laang ti mauawagan iti mami. Oh, Jan, agdrama ta Apa nga drama ta? Tapno igatangan datadanan ng kantatang iti gadget ta. Anya nga iti aramidak. Agin sa sangit ka. Si Kangay. Anya ti aramidam. Agsangit akmet. Pudno nga agsangit ta. Sige. Day tamot lagayam. Umay dito ni tatang. Ay. Agbilang ak iti talo Agdrama ka. May isa, dua, talo. Ay! Kapay! Nasakit man ang tingipan mo, isong agsangsangit ka manan? Ha? Sumumpat ka Sana nasakit tingipan ko. Kayat ko ti gadget. Ne, anya ti bagbaga to'y adim, doon na? Kapit agsangit kay mutan? Igatangan na kami iti cellphone mi. Ayan ti igatang tayo. Adakwar tayo? Anday pawit ni Tita Janet. Asinaw, tinangibagang aday pawit na. Kinasaritan ak ngamin. Ngam sana kayat ni Nanang. Tapay ka no, di na kaya. Diyak mo Ala, kasaritak to ni nanang yaw. Ayos. Hoy, akin sa sangit ka lata. Di ka umisang. Nakanumot ipawit ni Janet. Akwarta ba kay? One, igatang iti bagas kan buggoong. Igatang kanumot iti gadget dagiti ubeng. May sakamot nga graraman alaklakayan. Na. Tanya ko mati maitulong na day ta gadget kadakwada, ha? Ne. Di nak itudo-tudo Anya ka muting. Awan ti gumatang iti gadget. Ay, sapay plano ka gumatang mit ko ma. Agbibisin. Amawam ti ag cellphone. Nalakalag mit asursurun day ta. Ay, agtal na ka man. Ay, maturog ak man laangan. Tamasapak pa yung mapanaglakoy ton bigat. Nay, Maray, nagsapa ka man ngayon may naglakaw. Wan adun tinalakok. Danda ni maibusan da ito'y lakok. Apay, napanamaya, Mare. Napanak nagsursur, Maray. Kat, nakapaibus ka. Adamot basit Ayun gaya, Maray. Amam, nakitak mo't dagiti aga amam ijay mo. Anya? Nilakay mo, kadwa na dagiti dwa nga anak yaw. Anya di naramid da ijay mol. Kaslag pilpili damot iti cellphone. Anya? Adamot gayang kwartayo. Kunam nga awan makukwartayo. Impatuloy ni ipag ko a Janet day jay. Spoil din namat kami dagiti kakaanakan na. Jack kumakayat amadaan da iti cellphone. Tasumadot dalaag. Day amaray. Day tamat nga minti uso ita panawang. Anak ko, suruan dak tumamit no kasano nga aramatan ti cellphone. Ni manang doon na ti pagpasurwam. Ay, suruan nak tuman doon Mabitla ang tatang, tay kabkabisadok pay laang ti cellphone ko.
Ay, awanan ati mangisuro kanya. Ninanang ton ti pagpasurwam, tatang. Amo ayan inanang niyo tag cellphone. Nay, maray, adan di pagluganak ajip. Agawid ako. Angam kasano ka ngay? Awan pa'y nga rod nila kay ko nga umay mangsukon kanyak, mare. Ama ano na perdimot na di tricycle na eh. Nay, kasano ka ngay katrabieng? Wan nga rod, mare. Sapay agar arbis. Ay kat makilugan kan akada kami. Saanan, mare? Urayak laangan nila kay ko. Ala, si kati makaam mo, maray. Umuna ak nga rudan. Agkita tantumanan dito palingka inton bigat. Ay, sayang. Naaba ka kaon. Ay, Hoy. malublubat akmutin. Ayan tay charger nan. Diyak mo ah. Di mo damagan kanyak. Ala, rabi mo't kaya man. Apay no rabiin. Ni nanang, masapula sukunan ni tatang. Yung kaibagakan ni tatang ah. Nagsalot ka talaga. Tatang! Busy ak ngagbuy-buy iti cellphone ko. Ni nanang ngay, Ay, mong gayam. nasipngutan. Ay, malaalala tayo naksukunan. Anya ti inararamid mo? Apay nga itakalaang? Agwa, narabyanak nga rod. Amumot anas kan nga umay naksukunan. Nagrigat yagla ko. Dinakpay umay tulungan. Agura man tagibagkatak iti yawit ta. Sao kala sao. Awan pa'y nasaya at nga aramida mo si ka. Laki din. Agi karga akong kadag iti yawit ta. Ay, lakay. Apay nga awan pa itimakan. Awan aya. Linukatak amin ng akaldero dito'y kusina. Ah. Nabanglasan pa yan, may sa akaldero. Mabitlan. Dona! Anya ayat inararamid yung agama. Amuyo mo at arabiin, awan pa ila tinailuto. Busy kami. Busy iti anya. Agkating kakita na, dagita anak mo dyan salas. Paiman. Ay na, nagmayatan ti biyag yung agkabsat. Nanang? Mami, Agsel-cellphone kayo adwa na kaunat, dagiti sa kayo. Ni manang ngamin. dinakmot pabasulan na. Anya nga, iti kanan tayo ita. Ala, agkuti kayo ditan. Ingked luto! Ay, anya kat arurod kon mare. Mahayblada ka din na oras. Ne, taapay maray. Agasem, nasangkutak idirabi idagiti anak ko nga agsel-cellphone. Rabiin, ngam awan pa'y naluto da akanan me. Aya, dinabisinan ka. Kat nagapapuradan nagluto. Gagangay amaray, tadda nga rudin cellphone da. Isukat da itaji kunak. Ano maaddaan da iti cellphone, sumadot da. Pudnot ako na maray. Iso adagiti anak ko. Ilum-lumang ko ti cellphone da, tapno makapag-module da. Oray mo't nila kay kumare. Imbes ko mga umay naksukunan anasapa dito'y palengke. Anyat oras nga'y asinukon na ka. Rabiin nalipatan nakmat gayam nga umay sukunan. Anya launa yun nga'y tinararamid na to, nalipatan na ka. Ay kat nag-cellphone mo't mare. Ay, daytan tirigat na maray. Ay, nagapa kami manan Sige, aglako takit din. Madamdaman tumanin nga agin nistoryata, maray. Mapanak aglakon lakay. Itulod ka pa'y? Kat anyangay, awan mo't sabali apagluganak. Damdamagak lang Ibagam ka dagiti ubing aglabada, tanay, nagadon timureng da. Uy, ibagak. Saan manan adyag cellphone ti aramidan da laglagi pam tay pagsasaw ako nana. Nasaya at tibanag mo, no aramatem ti cellphone iti umno. Un ka di. Saan manan aday tag cellphone ti aramidan da Wen, di ka kadiagdanag, bakit? Uray si ka, agtrabaho ka mat. Jay garden mo, di mo pa'y namulaan. Mula akto ka di. Di mo liplipatan, anaskan asukunan nak inton malam. Nangag mo
Malam, saan arabi Wen ka day. Alas 5, adak to ijayan. Alas 5:00, Samson. Doon na, Jan. Tumakder kayo ditan. Ni manang duna ah. Ni, apay asyak ngay, sika. Madama pala ti pa nag-research ko. Uray siyak mat. Madama ti pa nag-research ko. Nag-research kayo. Nakadumog kayo mo tado ha? Wun, tatang. Kastoy mo ta talaga ti stel tag-research. Aglaba kayo itimurang. Iso tibili ni nanang yaw. Madamdaman ton. Lagpasag pa ito raramidag, tatang. Jan. Madamdaman to, tatang. Na. Ag-research siyak pay. Ni, Mare, day tamat gaya man nila kay mo. Wan mare. Nasapa man anang sukon kan ka ita. Ong takgayam. Kabutang nakamot at talagaan niya, Mare. Padasan na ati agsadot-sadot. Tamakang kanyak, mare. Ala, si kati umuna nga agawid ita, tawan pa'y matya pagluganak ajay. Nasapa ka nagluto ti pangrabyan to bakit? Iso di ka nagriri ha? Ni, agririri ak ayamat. Mangantay nga ro doon. Sige. Nay, anya nga, iter aramidon dagita anak talakay. Jan. Doon na. Na, mangantayo lang arudon, nakadumog da pay laang. Jan. Doon na. Aguray man. Bayam, asyak tiyag sa ulakay. Jan! Nanang? Dona! Anya kay matan. Apay agbugkaw kayo aya. Mangantayo lang arudon, nakadumog kayo pay laang nag-cellphone? Imbes nga agkarkararag tayon, tamangan tayon? Agris-research siya. Awan ti ag-research, numadama ti panangan. Sige, idulin nyo, dagita cellphone nyo. May salaang ti sao. Jak ulitanan, timbaga. Hintay dulinan. Sige. Sumaruno ah. Aglaba kayo. Naurnungan kayon itimurang, or orayan nyo ket din. Asyak ti aglaba? Saan mo't, mami? Di mo man ruwaman nga awagan nak iti mami si Kadona? Saan tayo abak nang kunakmanan kan ka? Kaano nga makasilpon kami? Manipod ita, adan oras ti panag-cellphone. Numalpas amin at trabaho, sa kayon to ag-cellphone. May salaang nga oras iti may sangal daw. Ha? Apay ngay? Dayta tilintag dito'y balay. Iso anasken asurutan nyo. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo ita. Ana adaw, iti pagsasao, ako nana. Nasaya at tibanag mo, no aramaten ti cellphone, iti umno. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan! Wow. Pulutan pa man. Pare, iyawat mo man. Kasla, agap apura ka, pare. Agalas 6 ngamin na itirabi. Pare. Manano ko mangay? Ada curfew balay me. Ha? Alas 6, nasken anak kaawid akaon. Aya. Pare. Ni misis ko, pare. Awan mo't pakita. Isuday mang paspaswit kanya, pare. Ha? Arak pare. Maudi na siyat ko. Ay, talagang agawit kan. Jack Urayan ti maikatlo apaswit na, pare. Tano Jack pala ang tumakdar. Pang-uran na kaon. Anya? Ay. Mapanakon, pare. Ay, guri ka. Sino nga iti kadwak? Mangayab ka ditan, Nagtakrutan ni pare Omar. Apay anak ko namday ta pare. Pinaswitan lang ni bagit apaw. Nagawi din na nagaws. Kaduam ka di itay? Wen, pare. Pinaswitan lang ni bagit nagapaw. Apurado nagaway.
Kabutang na ni Mrs. na. Un nga raw. Di na latultuladon. Katsi ka nga'y paray. Di mo kabutang ni Mrs. mo? Sa mga mingaw, galay ni Mrs. ko, timang surut-surut ko niya. No, daki dirwar. Aya, Wey, urayan na nga gawid di Jibalaya. saan nakasermonan? Saan? Saan na nga mo sermon? Nagswerte ka matan paray. Tanaadaan ka itikas ta amisays. Ay, kawa na. Sige, di. Sharon! Mami, awan pa ni Daddy? Amok. Rabiin na. Amok. Surutan tanan ni Daddy iti pag-iinuman da. Ay, saan ko nga ugali dayta? Inta maturugan. Anya ko matigapuna ang mapantasurut-surutan ni Dadim iti pakiin-inuman na. Daddy, itakalaang nga agawin. Buwan. Kahit mapan kagiskwelahan, Wana, Daddy. Aldawon, alas 7. agong ungot ka dito inam. Wen Ha? Kasla di mo't am-am mo ni Mami. Ah. Sige. Mapangkaijayang torurayan na kan, Daddy. Ay, anda kwarta mo, anak ko. Inikan na ko ni Mami. Tamo nang awan mo't lang, timaitid mo kanyak. Ah. Sige, ina kun Daddy. Amangan numaladawak pa iti klase. Kadakon, bakit? Nagpigat kan? Ikan siyempre nag-ijirwar. Dito'y unag. Nagpigat ka. Wen. Ala, yung kamanganan. Taamok anabisinan ka, anagpat-patnag, anakiin-inom. Sirmunan na manan. Yung kagumatang iti floor wax madamdama, tag floor wax ka. Anya, Kalpasan na, aglampaso ka. unay mo daytan. Pasilingam, dayto'y datar, tibalay tayo. Angam ko. Pati dito'y salas. Amin-amin, lampaswam. Ay, bakit unay mo daytan Pati ijay kusina. Ay, unay ay. Parigatin nakmut kan, ungtan nakmutan, bakit? Kalpasan ti pa naglampasom, aglaba ka. Anya? Sige, rugyamon, tapno makaadu ka. Tasyak, i-concentrate ko ti ag-work from home. Ado ti aramidak at trabaho, Pedro. Daddy, aglablaba ka? Ano na ito'y lalabak? Ay, kaasi ka man. Nagtigad ka, sakba simrit ka dito palay. Wen Daddy. Ay na. Nagsilang to'y datar tayo. Linampaswak itay. Talaga at dinusa na ka ni Mami Daddy. Si kamot namin. Naging inom tinararamid mo. Pedro! Ay, banak ti inam. Umay ka! Darasan! Umayoy! Naibatak di sa nga baso adanong ko. Nabasamot na ito'y tatar. Wan, mangrugi di kusina, aging ka dito'y salas. Anya? Floor wax sa manan Samun to lampaswan. Unay. Jak samot malpas iti trabaho ko. Ay, darasam kit di. Aglablaba Awan bibiyang po. Aramidam, timbagakan ka. Uwan, bakit? Amum ti parparit ko. Aramidam pailaang. Ha! Engkanto manan makinom! Mami, mapisin ako. Pedro! Anak kayo nakaluto, bakit? Darasam, tamabisin kamin kaninoy me. Sige, tamahan tayo ton madamdama anak ko. Kaasimot ni Daddy, Mami. Ay, gungunana. Inom nga inom iti ara. Intunog sakit ti tiyan na. Maospital tumanan. Siyak tumanan ti aggastos. Sa bagay, Adon ti sakit ni dadim, gapo iti kaiinom na iti arak anak ko. Imbag kumamot nga rod no da trabaho na anatalgad. Siyak mo't lang tagbirbiro. Ikanak pa iti perwisyo. Makantayaw. Ala, umay kan anak ko. Hintay manganan. Pare Pedro, makipalpalingki ka matgayam. Uwan pare. At dapay basket nga wit mo. Imbaunak ni bakit ko makipalingke. O anya, umay ka inton rabi Sa dino? Agiinom tayo manan Ay, da kayo langay. Nay, apay.
Madama pa ila dos-dosahan nak ni bakit ka kapo iti panagiinom tayo idi. Ha? Aya, Sungarod ngagpalpalingkiyak kita. kayat mo asawan? Pasat ti dusam day ta paray? Kastala tibiyag aparay. Nasukir mo da tao no maminsan. Kunak man no kunam asaan anaungat ni bakat mo. Sa balin ni bakit ka. Saan nangiwat ni bakit ka. No, di makal dagiti mata na. Ay, agtungpal ka na. Nakarkarumat nga rod, ani bakat mo no kasta. Nanang, maan-anderak samot tayo. Pagkunaam. Siyak mo tin kaglampasaw, aglaba, aglutaw, kun makipalingke. Kabasol mo Ay nasaya at kumakatibiyag mo no saan mo nga aramidan dagiti iparit ni bakit mo nga aramidan. Nanang, adto yan di grocery para kada kayo kan ni tatang. Ay nabalasang ko. Kababain. Ay agyaman tanay. Awan talaga ti asukar kan kapimi ka. O, Pedro, ingkamot itimplaan ti kape ni nanangan Ha? Uwan gaman niya ha? Masapol pa lang ay bagak mat. Ada tinapay kan palaman dita. Iyag mo ditoy. Ay uwan ba kahit? Kat, kumusta kayo ngayon kan ni tatang, nanang? Ay kat nasaya at lata abalasan ko. Iso na laeng tanitatang yaw. Pasaray marigatan amag na. Apay ngay. Anya ti kasapulan na, wheelchair? Uray sa rukod laeng. Bayan nyo nanang, igatangak to ni tatang iti sarukod na folded. Ay, nagmayat man balasang ko. Antuin ti kape, nanang. Apay ngay akastoy. Apay nanang? Nangisit mo ton. Ramanak man. Kurang ti asukar na. Ha? Unay kamutan, Pedro. Kababain ka ni nanang. Ikamot ti creamer na Kanayo nampay ti asukar na. Ay unan niya. Darasam tane, lumami ison day takapi ni nanang. Apay, agawid kayo nanang? Una tanay awan kadwa ni tatang mo iji balay. Sakti anak yaw. Ngimnimot bakit ko ti kay kayat yaw. Kasanaw katnay adaman ng grocery man. Tunggal umayak dito yung balay yung asikasun na kiti hustaw. Si Kangay. Nanang mait. Amom Pedro, nasingpot ni Perla nga asawam. Iso nga uri agi pulpulong kakanyak. Amok lata asika ti ada bidot na. Sige, agawid akon. Pare Pedro! Pare! Oh, apay pare? Umay kaayaban. Apay mait? Birthday nga main. Agiinom tayo. Ado ti arak, paray. Anya? Agparty kami iti takong. Umay kan mangrugi kami nga agiinom. Kwa, sana mabalin pare. Taapay. Da kayo langan. Lakay, ado ti labaam. Pasensya kan pare. Apay aya. Diyak kaya ti aglabakan aglinis. Mami, apay asika mo ti aglinlinis dito balay? Kat trabahok mo't daytoy anak ko. Ni daddy ngay. Mapan ka no agbiro kiti trabaho na. Ay, nasaya at mat adan trabaho na. Huwag na. O, nagpigad ka matlaang. Ala, nalipatak matan. Ay na, nabanbanog ako noy me. Kayat mo ka di asika ti paglinisak. Da kayo mat, mami. Adda isamsambot ko ang module ko. Iso nga rod nga agpigad ka, tadyak kayat tinarugit apagtaengan. Wunan, mami. Ado pa'y ti aramidag. Agluto aktupay. Isagsagana kung dahi ti usaram amapan agtrabaho inton bigat lakay. Dahi ti tuwalyam. Sigurado nga min ngaglingot ka nga agkonstruksyon. Unay kita nagasikaso ka kanya akon bakit? Wan Isaganaan kan tupay ti balon mo tapno saan ka mabisinan. Ngamneng.
Ammumon, jay Jack kaya. Uwang ka di, amok. Awan ti arak. Jay sweldom, buo nga iyawat mo kanya. Uwan, bakit? Maturog kan? Uwan Ing kamot agdigos Ha? Nagbras kamot lang? Masapul pa'y aya? Ay na. Lakay. Jack kaya ti makikaidda iti naang doon. Ha? Iso nga ing kaagdigos. O pare, limok magka. Linikli ka kami ng tibisyo, pare. Ah, Saan ako nga gininom iti arak? Ken saan ako nagsiksigarilyo? imbag man pare. Awan mo't pagbisyok, talaan mo't amin ni bakit ti sweldok. Kat, itad mo matamin? Impakita na ngamin di bank book may. Urnungin na ti sweldo, pare. Aya, No igatan ko iti arak, ay awan maurnong mi akas jay wan matkit di pare, saan ka nga rod nga umay? Agiinom kami manan. Ay, da kayo langan, pare. Tulong aklangan di bakit kung aglinis iji balay. Ay, unay kamatan pare. Linis kayo alinis. Iso nga mintikat ni bakit ko. Tinalinis ti pagtaangan may. Kunada nga rodin, pare. Natalinay ti pagtaangan, no ti agasawa, ket nanakman. Titan gagayam, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Natalinaay ti pagtaangan, no ti agasawa, ket nanakman. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag!